Selamun Aleyküm ve Rahmetullah. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Geçen Cuma günü ben Hazreti Müslim Mebu radıyallahu anhu ile alakalı olarak bazı olaylardan bahsetmiştim. Kadiyan'ın ilk günlerinden bahsetmiştim. Nasıl o devirde Kadiyan'ın etrafında bölgenin durumu nasıldı? Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam ile birlikte yürüyüş yaparken birer yahut ikişer kişi olurdu ve yol dahi tenha bir yoldu. Küçük bir yol. Çalılar içinden geçerdi ve şimdi Kadiyan ne kadar büyümüştür. Ve bu ilerleme genel diğer şeyler gibi değildir. Aksine Yüce Allah kendisine söylemişti, haber vermişti bu ilerleme olacak diye. Çok büyük yolların yanındaki şehirler mutlaka ilerlerler. Fakat Kadiyan bir köşedeydi. Yol dahi yoktu. Yine ilerleme haberini verdi Allah-u Teala ve ondan sonra ilerleme oldu da. Ve bugünkü Kadiyan'ı görmek için insanlar uzak yerlerden gelirler. Hatta Kadiyan'ın cemaatin elinde bulunan bölgesinde şimdi binalar o kadar güzeldir. O kadar onların güzelliğinden dolayı yol hükümet tarafından dahi bunları kullanmak için ricada bulunulur. Kısacası bu ilerlemeden bahsederken Hz. Müslim Mevud radıyallahu anh bu ilerlemeyi diğer birçok yerde detaylarını beyan etmiştir. Der ki bakın Yüce Allah Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın kişiliğinde ne kadar yüce mucizeyi gösterdi. Gerçi siz o zamanı görmemişsiniz. Fakat biz onu gördük. Ve o zamanı bulduk ve gördük. O kadar çabuk zamanın alametlerini düşünce gözünüzle görmeniz sizin için uzak değil ve diğer alametler bir yana mübarek camiine bakın. Mübarek camiinde bir dirsek vardır doğudan batıya kadar ve orada caminin bir kısmı eski zamanın camisinde bazen birer yahut ikişer saf olurdu. O yerin o bölgesinde o bölgede 3 duvar vardı.
birisi 2 pencereli yer ve o bölgede imam dururdu. Sonra o devirde beyan ediyor, eski yer dahi korunmuştur. Şimdi orada direk vardır, orada başka bir duvar vardı ve bir kapı vardı. Bu bölgede yalnız 2 saf olurdu namaz için. Ve her safta 5 ila 7 kişi orada durabilirdi. O zaman belki 1 saf olurdu ve bazen 2 saf olurdu o devirde namaz kılanların. Ben hatırlıyorum, o caminin o bölgesinde insanlar çoğaldılar ve 3. safta durmaya başladılar. Biz hayret içinde kaldık. Sanki 15. yahut 16. namaz kılan gelince biz hayret içinde kaldık ve dedik ki şimdi çok insanlar namaz için gelirler. Diyor ki siz o zamanı dikkatle görmemişsiniz. Şimdi Kadiyan'da yaşayanlar da onu görmemiş olabilirler. Fakat o hala aynı yerdedir. Bak, gidin ve bakın. Orada yaşayanlar dahi buna dikkat etsinler. Ve Jalsa'ya gidenler için dahi yıl arasında gidenler oraya gidip orada dursunlar. Ve düşünce gözüyle eski zamanı düşünsünler. Ve imanları dahi tazelenecek kesinlikle. Hz. Müslim o diyor ki bakın eshabların yolu böyleydi. Onlar eski sözleri arada bir ameli olarak görürlerdi. Onun için siz dahi oraya giderek bakın. O bölgeyi ayırın. İmamın durduğu bölgeyi. Ve daha sonra farazi duvarları düşünün ve ondan sonra geri kalanlarda ne kadar saf varsa onu düşünün. Ve orada 3. saf yerinde biz ne kadar hayret ettik, ne kadar büyük başarı varsa onu düşünün. Ve sonra düşünün. Yüce Allah-u Teala'nın lütufları inmeye başladığı zaman neler yaparlar. Sonra o değişiklikten bahsederken diyor ki ben hatırlıyorum akrabalar vardı orada. Onlardan bahsediyor. Onlarda değişiklikler oldu. Önce muhalif idiler. Sonra onlar cemaate katıldılar. Diyor ki ben hatırlıyorum bizim bir ev vardı ve bazen oynamak için onun çatısına çıkardık küçükken. Onu çıkarmak için biz bir merdiven vardı. O Mirza Sultan Ahmet merhumun evinin yanından yukarı giderdi. O zaman bizim yengemiz daha sonra Ahmedi oldu. Beni görerek derdi ki nasıl Kaan aynı şekilde Koko. Ben hayret içinde kalırdım. Benim annem Urduca konuşandır ve çocuğun fazla bilgisi dahi olmuyor. Bu Pencapça kelimeleri anlayamazdım. Bir defa ben anneme sordum. Bu Kaan ve Koko ne demektir? Dedi ki bunun anlamı şudur. Nasıl karga nasıl olursa çocuğu dahi aynı şekilde olur. Kargadan senin baban murattır ve Koko yani çocuğundan sen muratsın, yavrusundan. Bakın ki ben o zamanı dahi gördüm. Aynı yenge bunu söyleyen. Ben arada bir evine giderdim. Çok saygılı bir şekilde beni karşılardı. Benim için yer hazırlardı ve o ikram ile beni oturturdu ve edeple bana dikkat ederdi. Ve eğer ben desem siz zayıfsınız bir iş yapmayın derdi ki siz benim pirimsiniz. Sanki öyle bir zamanı dahi gördüm. Ben Koko idim yani karganın yavrusu. Sonra ben pir oldum. Ve bütün bunları görerek siz düşünebilirsiniz. Yüce Allah dünyayı değiştirmek isterse nasıl değiştirir? Bu insanları görün ve onlardan istifade edin. Ve kendinizde değişiklik yaratın. Öyle ki sizi Allah-u Teala'nın sevgilisi haline getirsin. Ve siz Allah-u Teala'nın hizbine girmiş olasınız.
Onun için söylediğim gibi bu olaylar imandaki tazelik yaratır ve ilerleme dikkatimizi çeker. Bunlar bizi Allah-u Teala'ya yaklaştıran olmalıdırlar. Bunlar bizi şunu söylemelidirler: Allah-u Teala'nın yardımları Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'la birliktedir. Biz dahi bunlardan istifade etmeliyiz. Ve Kadiyan'da yaşayan Ahmediler dahi özellikle buna dikkat etmelidirler. Aramızdan birçok şunu bilirler ve bunu zikri dahi olur. Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam buyurdu ki Kadiyan ilerleyecek. Geçen hutbelerde ben bazı olaylardan dahi bahsettim ve bunun yayılışı Beyaz Nehri'ne kadar olacak. Bu söz Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam kendi rüyasına istinaden beyan etmiştir. Şimdi mübarek caminin ve namaz kılanların haritasını Mesih Musleh Maud çekmiştir. Bundan anlaşılıyor ki apaçık olarak cami küçük bir odadan daha büyük değildi. Ve sonra cemaatin çoğalması sayısının, camilerin genişlemesi ve yalnız bu kadar değil, aksine Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın Kadiyan'ın yayılışı konusunda önceden haber vermesi kendi alametlerinden bir alamettir. Tabii ki Kadiyan daha şimdi o kadar genişlememiştir. Ancak birçok mucizelerin tamamlandığını görünce kesinlikle inanıyoruz ki böyle bir zamanı gelecek ki bunu dahi dünya insanları görecekler. Bunun tamamlandığını ve söylediğim gibi bugünkü Kadiyan o günün Kadiyan'ından çok daha büyümüştür. Kısacası Hz. Musleh Maud radıyallahu anh bu bilgiyi ki Kadiyan çoğalacak ve Beyaz Nehri'ne kadar ulaşacak. Bunu değişik açılardan beyan ederek cemaatin üyelerinin dikkatlerine, onların dikkatini çekmiştir sorumluluklarına ve bu sorumluluklar yalnız Kadiyan'da yaşayanların sorumluluğu değil. Her cemaatin üyesi bunu gözlerinin önünde bulundurmalı, gözünün önünde. Bununla alakalı olarak bir tarafta bizi namaza dikkatimizi çekti. Bu çok tuhaf oluyor. İnsanların çoğalmasının namaz ile ne alakası var? Fakat Musleh Maud radıyallahu anh'un sözlerinde bu güzellik vardır. Bir şeyin değişik açılarını beyan ederek onun önemini daha da açık olarak beyan ediyor. Bu olaydan bahsederek ben söyledim. Beyaz Nehri'ne kadar ulaşması diyor ki Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam bir seferinde rüya gördü. Kadiyan Beyaz Nehri'ne kadar ulaşmıştır. Onun evleri, Kadiyan'ın binaları. Ben bu rüyadan anlıyorum diyor ki ben bu Kadiyan'dan anlıyorum. Kadiyan en az 1 milyon yahut 1 milyon 200 bine kadar olacak. Belki daha fazla olabilir. Ve eğer 1 milyon 200 bin olursa onun anlamı şudur ki 400 bin insan cuma namazı için gelecekler. Kısacası diyor ki bence bu cami çok çoğalacak. Yani Aksa Camii. Hatta bizim o kadar onu çoğaltmamız lazım ki 400 bin namaz kılan içine sığabilsin. Şimdi 400 bin namaz kılan bir camide onların dolması çok zor. Aksa Camii genişletilmiştir şimdi diyor Emirül Müminin. Ve daha da genişletilirse ve oradaki evler dahi yıkılırsa ve ilave edilirse yine o kadar sayı orada namaz kılamaz. Mümkün olduğu kadar genişletildi. Darul Mesih'in bölgesi evler onları korumak dahi gereklidir. Onun için
ki Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın zamanının tarihi binalarıdır. Onun için bu dahi olamaz ki bütün ev yıkılsın, evler yıktırılsın. Ve eğer hepsi caminin kapsamına alınırsa yine de 300 bin 400 bin insan namaz kılamaz. Evet, bu mümkündür ki insanların çoğalmasıyla birlikte öyle bir zaman gelsin ki Kadiyan'da yepyeni bir cami hazırlansın. Orada 300-400 bin insan namaz kılabilsin. Her neyse, o zaman yalnız Aksa Camisi vardı en büyük. Sonra diyor ki Müslim Mevud radıyallahu anh, Aksa Camisi konusunda o kadar onu genişleteceğiz ki 400 bin insan içinde namaz kılabilsin. Bu gayeyle dört taraftan bu genişletilebilir. Her dört tarafa. Şimdi dahi ben diyor ki ben hutbe okuyorum. Bu Hz. Müslim Mevud radıyallahu anh, Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın zamanındaki caminin dışındadır. O cami bugünkü caminin 1/10 olacak ancak. Şimdi bakın bu Allah-u Teala'nın ne kadar büyük lütfudur. İnsanların camileri boş kalır. Ve biz kendi camilerimizi genişletiyoruz. Ve daha da küçülüyor. Öyle ki insanların camide namaz kılmaları için yer dahi olmuyor. Sonra kendi bir olayından bahsediyor. Daha önce de beyan edilmiştir bu. Bir seferinde öyle bir iş yaptım ki ben çok korktum ondan. Ve benim hatam vardı diyor Müslim Mevud radıyallahu anh. Ben yakalandım daha sonra. Fakat dedi ki Allah-u Teala'ya teşekkür ediyorum. Beni beri etti çarçabuk ve olay öyledir ki Cuma için gitti. Karşıdan o zaman 15-16 yaşındaydım diyor Müslim Mevud. Evden çıkınca orada adamın birisinin geri döndüğünü gördüm. O dedi ki camide yer yoktur namaz kılmak için. Onun için ben onun sözü duydum ve geri geldim. Ve öğle namazımı kıldım. Diyor ki benim araştırmam lazımdı. Şanssızlığım, cami acaba dolu mudur değil midir? Acaba orada yer var mı yok mu? Ona bakmak lazımdı. Diyor ki bu Allah-u Teala'nın lütfudur. Ben küçük yaştan beri namazlara bağlıyım. Ve bugüne kadar bir namazı dahi ben zayi etmedim. Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam bana asla sormazdı. Sen namaz kıldın mı, kılmadın mı? Ben hatırlıyorum. Ben 11 yaşındayken bir gün ben Zuha yahut İşrak namazı zamanında abdest alarak Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın paltosunu ayırdım ve ağlayarak dua ettim ve dedim ki ben bundan böyle hiç namaz ben terk etmeyeceğim ve Allah-u Teala'ya şükrediyorum. O sözden sonra ben asla namazı terk etmedim. Fakat yine ben küçüktüm ve küçükten dolayı insan bazen cemaat ile birlikte namaz kılma konusunda tembel olur. Onun için adamın birisi bir defa Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'a beni şikayet etti. Siz ona söyleyin. Cemaat ile birlikte tam olarak namaz kılsın. Diyor ki Mir Muhammed İshak benden 2 sene küçüktür. 2 yıl ve biz beraber oynardık küçükken ve bizim büyük babamız Mir Nasır Nawab öfkeli bir insandı. Onun için Mir Muhammed İshak Bey'e kızardı. Ve şiddetli bir şekilde namaz kılması için kendisini nasihat ederdi. Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam dahi onu bilirdi. Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'a birisi benim hakkımda şikayet etti. Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam buyurdu ki bir tarafı Mir Bey in namazı kılıyor. Mir İshak hakkında. Mir Muhammed İshak o kendi babasının namazını kılıyor. Şimdi ben istemiyorum ki öteki benim namazımı kılsın. Ben istiyorum ki Allah-u Teala'nın namazını kılsın. Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam bana asla namaz konusunda söyle demedi. Ben kendim bütün namazları kılardım.
Bunun üzerine insanlar, çocuklar zannetmesinler ki anne baba bize namaz için söylemesinler. Yahut anne baba zannetmesinler ki çocukların dikkatini çekmek, namaza dikkatlerini çekmek bizim görevimiz değil. Hz. Müslim Mevud hakkında Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam çok hüsnü zanda bulunurdu. Ayrıca Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam biliyordu bu Müslim Mevud ile gaybi haberin misdakı budur. Onun için kesin biliyordu ki Allah-u Teala için namaz kılar bu. Ve Allah-u Teala bizzat kendisi onun islahını yapacak. Sonra Hz. Müslim Mevud'un bu görevi 11 yaşından itibaren namaz için rikatli bir şekilde dua etmesi tanıktır. Ki şuna ki kendisi namaza dikkat ederdi. Kısacası diyor ki ondan sonra o gün belki de benim gafletimi Allah-u Teala uzaklaştırmak istiyordu. Az buçuk tembellik varsa bazen insan cemaat ile birlikte namaza katılamaz. Onu da uzaklaştırmak istiyordu. Sonra Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam beni görerek beni geri geldiğim zaman cuma namazı kılmadım. Bana dedi ki Mahmud gel buraya. Ben gittim. Sordu. Sen cuma namazı için gitmedin. Ben dedim ki ben gittim. Fakat anladım ki cami doludur. O da namaz kılmak için yer yoktur. Ben söyledim fakat kalpten çok korktum. Başkasına ben niye güvendim onun sözüne? Belki o doğru mu söyledi, yanlış mı söyledi kim bilir. Eğer doğru söylediyse o zaman tamam. Fakat eğer o yalan söylediyse onun sözüne ben Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın önüne beyan ettim. Onun için Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam bana mutlaka kızacak. Sen niye yalan söyledin diye. Diyor ki ben korktum. Bugün kim bilir Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam ne diyecek. Derken Hz. Mevlevi Abdülkerim radıyallahu anh namaz kıldıktan sonra Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın iadeti için geldi. O zaman böbrek sancısı vardı. Onun için camiye gitmemişti. Ben o zaman orada dolaşıyordum. Bakayım bugün ne oluyor diye. O gelir gelmez Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam ona sordu. Bugün cumada insanlar fazla mıydılar? Ve camide yer yok muydu? Namaz kılmak için. Ben Müslim diyor ki ben ödüm koptu. Kim bilir o adam bana doğru mu söyledi yanlış mı söyledi. Fakat Allah-u Teala beni korudu. Mevla Abdülkerim merhum radıyallahu anh Allah-u Teala şükür etme yeteneği çoktu kendisinde. Bunu duyar duymaz dedi ki efendim Allah-u Teala'nın büyük lütfudur. Bugün cami insanlarla doluydu. Orada yer oturmak için dahi yer yoktu. O zaman ben anladım ki o Ahmedi ne söylediyse doğru söylemiştir. Kısacası Allah-u Teala bizim ilerlememizin yolu budur bırakmıştır. Bizim camilerimiz büyüsün ve daima insanlarla dolsun. Siz camileri doldurdukça siz dahi yaşayacaksınız. Siz camileri terk ederseniz o zaman Allah-u Teala dahi sizi terk edecek. Kadiyanın genişliği, Ahmediye cemaatinin ilerlemesi yalnız sayı bakımından değil. Aksine bu genişliği bizim evlerle birlikte Allah-u Teala'nın evinin doldurmasıyladır. Her Ahmedi ister Kadiyan'da yaşayan olsun yahut Kadiyan'ın ilerlemesini görmek isteyen yahut Rabva'da yaşayan olsun, Rabva'nın genişliğini görmek isteyen yahut hangi ülkede yaşarsa yaşasın, cemaatin ilerlemesine pay olmak isteyen ve cemaatin ilerlemesini görmek isteyen daima camiyi doldursunlar. Bu pek gereklidir. Bu ilerleme Allah-u Teala'nın lütfuyla olur. Ve Allah-u Teala'nın lütfu onun evinin doldurmasıyla, onun hakkını vermesiyle olur. Çoğalır. Onun için bugün biz camiden bahsediyoruz, camilerden.
caminin küçük olduğu, camiyi küçük yapmaya çalışmalıyız. Yani öyle doldurmalıyız ki küçülsün. Allah-u Teala ile özel alaka kurmaya çalışmalıyız ki Allah-u Teala asla bizi terk etmesin ve biz Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın her gaybi haberini çok şanlı bir şekilde kendimiz dahi görelim. Sonra Hz. Müslim Mevud radıyallahu anh bu gaybi haberiyle alakalı olarak, bu gaybi haber verildiği zaman Kadiyan'ın durumunun haritasını, resmini çekmiştir. O zaman durum nasıldı Kadiyan'da? Diyor ki ben bu gaybi haberden bahsediyorum, Kadiyan'la ilgili olan. Sonra dedi ki o şöyledir ki Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'a anlatıldı ki Kadiyan'ın köyü büyük bir şehir haline gelecek ilerleye. Nasıl Bombay yahut Calcutta büyük şehirler ise sanki 1 milyona kadar ulaşacak bunun sayısı ve kuzeyden güneye ve doğudan batıya genişleyecek. Genişleyerek Biyas Nehri'ne kadar olacak. Kadiyan'dan 12-14 kilometre mesafededir. Orada bir nehir var. Bu gaybi haberin verildiği zaman durumu öyleydi ki Kadiyan 2000'e yakındı insanların sayısı. Birkaç ev dışında bütün evler dört analık bir ev dahi bulunurdu kiralık. O kadar ucuzdu ki 12 rupi ile dahi ev yapmak için yer bulunurdu. Orada insanlar çiftçiydiler. Orada un dahi bulunmazdı. Onlar un yerine buğday saklarlardı ve ondan un yaparlardı. Orada resmi bir tek medrese vardı. İlkokul. Onun hocası posta işini dahi yapardı. Posta haftada bir gün gelirdi. Bütün evler şehrin içindeydiler, köyün içinde. Ve bu gaybi haberin tamamlanmasının zahiri bir şekli yoktu. Kadiyan 12 kilometre mesafedeydi, 15 kilometre trenden ve yol dahi asfalt değildi. Ve büyük şehirde eğer tren varsa ya yol varsa orada şehirler büyürler. Fakat böyle bir şey yoktu burada. Hiçbir resmi bir daire yoktu Kadiyan'da. Bundan dolayı Kadiyan ilerleyemezdi. İl merkezi veya ilçe merkezi dahi değildi. Hatta polisin dahi burada bir polis merkezi dahi yoktu. Burada bir ticaret merkezi dahi yoktu ki ilerlesin. Bu gaybi haber verildiği zaman Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın muritleri dahi birkaç yüzden fazla değildi. Ki onlara emir verilsin ve buraya gelip onları yerleştirelim. Bu durumu göz önünde bulundurarak bu gaybi haber üzerinde kim düşünürse ve bugünkü Kadiyan'ı dahi görürse, Amirül Muminin diyor, tabi Beyaz Nehri'ne kadar ulaşmamıştır şimdi tabi, fakat Allah-u Teala'nın lütfuyla ilerliyor. Yine de bugünkü Kadiyan'ı görerek dahi bunun bir mucize olduğunu söyleyecek gören. Yeter ki aklı dahi olsun ve adaletle karar versin. Onun için söylediğim gibi bir Ahmedi için bunlar kesinlikle imanını çoğaltan şeylerdir. Fakat yabancılar dahi buna dikkat ederler ve araştırma yapanlar buradan giderler. Buradan birisi İslam konusu üzerinde bir uzman olarak sayılıyor, bir profesördür. Ahmediye üzerinde araştırma yapmak için ve bakmak için gerçek İslam nedir? Ahmedi cemaatinin ilerlediği Kadiyan'a gitti ve ondan sonra makale yazdı. Ve o makale öyledir ki insan hayret içinde kalır. Yabancılar dahi
bazı incelere girerek nasıl noktaları çıkarırlar. Onun bir makalesi var, mutlaka yayınlanacak. Sonra bir seferinde Hazreti Müslim Mevud radıyallahu anh diyor ki bu manzara Mesih Maud aleyhissalatu vesselam Kadiyan'ın ilerlemesi için bu manzarayı gördü. Onun konusunda gerekli değil ki Kadiyan'ın ilerlemesinin bütün manzarası kendisine gösterilmiş olsun. Evet, bu gereklidir ki ondan az Kadiyan ilerlemesin. Eğer fazla olursa bu gaybi gaybi haberin şanını yücelten olacak. Onun için Mesih Maud aleyhissalatu vesselam'ın gördüğü bu rüyanın anlamı bu değil ki Kadiyan bundan daha fazla çoğalmayacak. Belki Kadiyan bir gün o kadar ilerleyecek ki Beyaz Nehri Kadiyan'ın içinden akacak ve Kadiyan Huşyarpur'a kadar ilerleyecek. Kadiyan'da şimdi cemaat binaları çoğalıyor. Bürolar dışında. Orada yaşayanların evleri dahi hazırlanır ve diğer binalar hazırlanır. Orada Kadiyan'da yaşayanlara dahi Allah-u Teala onların durumunu güzelleştirerek onlara fırsat vermektedir. Onlar kendi geniş evlerini yapabilirler. Bunun dışında Hindistan'ın zengin Ahmedileri dahi orada evler yapmaktadırlar. Sonra dünyada yaşayan Ahmedilerin dahi buna dikkatleri vardır. Fakat temel şey aynıdır. Her Ahmedi onu gözlerinin önünde bulundurmalı. Bütün ilerlemelerin sırrı ya sırra parça olmanın yolu Allah-u Teala'nın evlerini doldurması ve onunla alaka kurmasıdır. Her nerede Allah-u Teala'yı bırakırsa birisi orada Allah-u Teala dahi kendisini bırakacak. Ve bu yalnız Kadiyan ile alakalı değil bu. Kadiyan'ın toplumsal ilerlemesi dahi buna bağlıdır. Kendi camilerimizi küçültelim ve Allah-u Teala'nın yardımını bekleyelim. Umalım. Daima hatırımızda tutmalıyız. Yalnız Kadiyan'ın ilerlemesi değil, cemaatin her çeşit ilerlemeye konusunda Allah-u Teala söz vermiştir. Bir alametin tamamlandığını görürsek, başka bir alametin tamamlandığı konusunda insan kesinleşiyor onun bilgisi. Bazen insanlar huzursuz olurlar. Kendileri tahmin ederek karar verirler insanlar. Bu filan gaybi habere göre şimdi olacak diye. Bazı zorlukları görerek huzursuz olurlar. Şimdi bugün Pakistan'dan bir haber geldi. Pencab hükümeti kendi düşüncelerine göre bazı kitapları, değişik hiziplerin kitaplarını onlara yasak getirmiştir. Orada cemaatin bazı kitapları dahi vardır. Fırkalarla alakası yoktur. Al-Fazl Ruhani Hazain. Cahil mollaların söylemesi üzerine hükümet bunlara yasak getirmiştir. Her mollalar ne derlerse hükümet onu kabul eder. Okuyarak düşünmeyecekler ki nasıl Mesih Maud aleyhissalatu vesselam kendi kitaplarında İslamiyet'in gerçek talimatı hakkında onun resmini çekmiştir ve İslamiyet'i nasıl savunmuştur ve mollaları ve Müslümanları ve diğer dinlilere doğru yol göstermeye çalışmıştır. Ona dikkatlerini çekmiştir. Kısacası durum nasıl olursa olsun ümitsizliğe girmemeliyiz ve ona ihtiyaç yoktur. Hz. Mesih Maud aleyhissalatu vesselam hakkında Yüce Allah sık sık der: İnni ma'al afvaçe atika bagtatan. Ben birdenbire geleceğim. Allah-u Teala'nın yardımı birdenbire gelecek. Müslim bunun konu hakkında diyor ki siz düşünemezsiniz. O yardım ne zaman gelecek diye. Siz yarını düşünemezsiniz.
Siz teheccüd için kalkacaksanız düşüneceksiniz ki daha menzil vardır. Sabah namazı kılıyor olacaksınız. Meseleler olacak önünüzde. Fakat güneş doğar doğmaz Allah-u Teala'nın yardımı size gelmiş olacak. Ve sizin düşmanınız için her tarafta musibetler olacak. Onun için kendi imanınızı kuvvetli tutun. Allah-u Teala ile alaka kurun. Ve kendi imanlarınızın kuvvetlenmesi için dua edin. Güneş doğacak ve mutlaka doğacak. Ve Allah-u Teala'nın yardımı gelecek inşallah ve mutlaka gelecek. Şimdi bazı değişik referansları okuyacağım. Vakfe-i dersinde bir çocuk, bir kız bana sordu. Mezar üzerinde çiçek koymak ne zarar vardır? Caiz midir, değil midir? Ona cevap ben verdiydim. Bunlar boş işlerdir, bidatlardır. Bunlardan korunmalıyız. Bunun bir faydası dahi yoktur. İnsanlar Kadiyan'da şimdi Mesih Madri Aleyhisselatü Vesselam'ın mezarı üzerinde dahi bu gibi işler yaparlardı. Önceden iyi yaparlardı. Şimdi dahi yapıyorlar. Onun için biz onu kilitle o bölgeyi kapattık ki bu bidatlar oraya girmesin. Bunun üzerine Hazreti Müslim Mevud radıyallahu anh bir seferinde buyurdu ki böyle bir olayı kendisi öğrendi. Bana anlatıldı ki bazı kimseler Mesih Madri Aleyhisselatü Vesselam'ın mezarından teberruk olarak toprak götürürler. Bazen Mesih Madri Aleyhisselatü Vesselam'ın evine çiçekler bırakırlar. Bunlar boş işlerdir. Bunlardan hiçbir faydası olmuyor ve insanın imanı zayi oluyor. Mezar üzerinde çiçek bırakmakla ölünün ne faydası olabilir? Onların ruhu orada mezarda olmuyor. Onlar başka yerde olurlar. Evet, şüphe yoktur ki ruh bu zahiri mezar ile birlikte alakası oluyor. Mutlaka alakası oluyor. Bunu da öğrenmeliyiz. Ve ölmenin ruhları hangi yerde olursa olsun Allah-u Teala o zahiri mezarlarla dahi onun bir şekilde onları bağlı tutar. Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam bir seferinde bir büyük zatın mezarı için dua etmeye gitti. Fatiha okumak için. Dedi ki ben dua okuyordum. Mezar sahibi çıktı mezarından ve benim önümde oturdu. Fakat bundan bu murat değil ki onun ruhu bu toprak mezarından çıktı. Zahiri alakadan dolayı Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam orada durduğu mezarı üzerinde Allah-u Teala o ruhu kendi asıl mezarından kendisine gelmek için izin verdi. Aynı mezar Allah-u Teala der ki summa amatahu fa akbarahu. Allah-u Teala ona ölüm verdi ve ondan sonra bir mezar hazırladı kendisi için. O mezarda insanın ruhu tutulur. O zahiri mezar ile alakası olur ruhun. Ve o alakalı ruhuyla alakalı olarak onun için dua edilir. Zahiri mezar ile dahi ruhun alakası olur ve onun için dua edilir orada. Yoksa çiçek koymanın anlamı yoktur. Bu büyük zat için dua. Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın kalbinde bir coşku olacak. Onun için Allah-u Teala onun ruhunu asıl şeklinden o mezara kadar gönderdi. Ve o mezar üzerine geldi ve kendisi keşfen onu gördü. Bazı rivayetlerde vardır. Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam eski insanlara o zatın şeklini sordu. Onlar onu biliyorlardı. Aynısıydı kendisi gözüyle gördüğü zaman. Gözlerin ve çehresinin resmi. Kısacası mezarlara çiçek koymakla ruhu fayda etmiyor. Ruha dua faydası veriyor. O dua etmeliyiz. Dünyada biz görüyoruz ki insanlar defnedilir ve ondan sonra toprak olurlar. Bu Allah-u Teala'nın yasasıdır. Ve böyle bir durum olursa o zaman zahiri çiçeğin anlamı nedir? Çiçek koymanın. Ona güzel koku veremez ki.
ruhların cezası, mükafatı için dahi Allah-u Teala'nın huzuruna çıktılar. Orada olurlar. Ve bu ruhun sevabı için dua etmeliyiz. Ki Allah-u Teala onlara merhamet eylesin. Aynı şekilde müşrikane fiil mezarlarda yapmamalıyız. Allah-u Teala'nın Ahmediler yapmadılar, fakat böyle sözler olur ki burada dahi bazı insanlar çiçek filan koyarlar. Ve bu yanlış, boş işlerdir. Bizim cemaatimizde bunlar olmamalı. Başka bir olay. Hz. Müslim Ebu ondan bahsetmiştir. Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın Kitab İslamiyet'in esasları, İslami usulki felsefi konusundadır. Olay şöyledir. Ve bazı insanların fıtratı dahi öğreniliyor. Sonradan onunla yozlaşmıyorlar. Eskiden yozlaşmış oluyorlar ve onların sonuçlarını Allah-u Teala aynısı şekilde gösterir. 1897 senesinde Lahor'da celsa yapıldı ve Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam dahi davet edildi. Hoca Kemaluddin dahi Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam o günlerde ishal hastalığı vardı. Buna rağmen konu yazmaya vardı makale ve Allah-u Teala'nın lütfuyla makaleyi tamamladı. Makale tamamlanınca hocaya verdiği zaman çok ümitsizliği gösterdi ve dedi ki bu makale asla değer kazanmayacak ve boşu boşuna insanlar gülecekler. Fakat Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'a Allah-u Teala söylediydi, üstün çıktı senin makalen. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın önceden bu ilham hakkında bir broşür yazarak Lahor'da yayınlanma uygun gördü ve yazıra Kadiyar'a dedi ki onu yayınlayın ve Lahor'da yazın. Hoca veya teselli verdi. Hoca karar vermişti, Kemalettin Hoca. El-Yazu Billah bu makale boştur. Kendisi dahi onu basmadı ve insanların basmasına dahi izin vermedi. Sonra Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın emrini söyleyerek bazı insanlar baskı yaptılar. Geceleyin insanların gözlerinden uzak yerde yazdılar ki insanlar onu okuyamasınlar. Ve Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'a dahi denebilirsin ki emrine tabi olunmuştur. Hoca Bey'in zihninde o makale Allah-u Teala söylemişti o konusunda, üstün çıktı. O öyle araştırmacıların meclisinde okunmaya değer değildi o makale. Sonunda o gün geldi. Bu makale okunacaktı. Makale okunacağı zaman daha birkaç dakikada geçmemişti. Biz hepimiz biliyoruz ki tarihte vardır. İnsanlar put kesildiler. Sanki onlara sihir yapılmıştır. Zaman doldu. Ve asla onların dikkati azalmadı. Daha fazla çoğaltıldı. O da yeterli görülmedi. Sonra insanların ısrarı üzerine celsa için bir gün uzatıldı. Ve o zaman Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın geri kalan makalesi okundu. Muhalifler ve dostlar hepsi dediler ki Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın makalesi en üstündür. Ve Allah-u Teala'nın söylediği söz doğru çıktı. Fakat bunun gaybi haberini Hoca Bey'in iman zaaflığı onu gizledi. Şimdi bu olayları bahsediyoruz. Fakat bizim söylememizin etkisi ve bu broşürün önceden yayınlanmasının ile ne etkisi olacaktı? O zaman buna önem verilirdi. Herkes onu düşünebilir. Diyor ki Hoca Bey bir avukat idi. Fakat kibir olursa insanda ve Allah-u Teala'nın sözüne mukabil kendi aklına bir şey söz ve değer verirse o zaman böyle insanın aklı perde içine girer ki insan tamamen akılsız yapar onu ve bir iş yapamaz duruma getirir. İnsan kendi aklına her şeyi saymaya başladığı zaman bu makale öyledir ki bugün dahi biz yabancılara verdiğimiz zaman ve onun bilgisel durumunu ve İslamiyet'in talimatından etkileniyorlar. Öyleler dahi vardır. Birçok onlara soruyorum. Nasıl Ahmediye cemaatine girdin? Anlatıyorlar.
Biz İslami usul ki filosofi okuyunca biz Ahmedi olduk. Fakat Hoca Kemalettin yanında bu bir istiza konusu olabilirdi. Sonra o kadar inat vardı ki bir tarafta Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın biyetine girdiğini iddia ediyordu. Fakat yine kendisine bağlı dahi değildi buyruklarına. Fakat Allah-u Teala'nın işi onun yüzüne tokat attı. Buna dikkat ederek ki Ahmedilerde ne gibi dini hamiyet olmalı. Hz. Müslim Maud bir olaydan bahsetti. Diyor ki ilk olarak soru şudur. Bir rapor geldiydi. Bazı insanlar öyle yere gittiler ki orada gayri ulemalar cemaate ve cemaatin büyüklerine küfür ediyorlardı. Diyor ki ilk olarak nerede küfür ediliyorsa orada insan niye gitsin? Muhalifler konuşmalar yapıyorlar. Bazı Ahmediler oraya gidiyorlar. Oraya onların gitmesi de anlatıyor ki onlar gerçek hamiyet duymuyorlar. Hiçbir insanın kalbinde arzu doğdu mu filan yerde benim babama küfür ediliyor, ben oraya gidip duyayım, dinleyeyim. Yahut başkasına desin ki senin annene filan yerde küfür ediyorlar ve o hemen oraya gitsin, koşarak gitsin ki ne güzel küfür ediyorlar diye ben bir göreyim, dinleyeyim. Eğer hamiyetiniz varsa Hz. Mesih Aleyhisselatü Vesselam yahut kendi imamınız ve diğer büyükleriniz hakkında küfür dinlemeye niye gidiyorsunuz? Sizin oraya gitmeniz anlatıyor ki sizde hamiyet yoktur. Yahut az hamiyet vardır. Ben hatırlıyorum Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın zamanında Ariyalar Lahor'da bir toplantı yaptılar ve kendisinden istediler. Siz de bir makale yazın orada okunsun. Dedi ki Mesih Maud Aleyhisselam biz onların alışkanlığını biliyoruz. Onlar mutlaka küfür edecekler. Onun için biz onların toplantısına gitmiyoruz. Fakat Doktor Mirza Yakub Bey ve Lahor'un diğer bazı insanları popoçuluk yaparak Ariyalar kendilerinden söz almıştı. Dediler ki şimdi ülkede politik bir hareket vardır. Onun için Ariyaların rengi değişmiştir. Siz mutlaka makale yazın. Bundan İslamiyet fayda kazanacak. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam kerahete rağmen onların sözünü kabul etti ve makale yazdı ve Hz. Mevlana Nuruddin radıyallahu anh'u gönderdik okumak için. Ben de beraber gittim. Diğer birçok insan da beraber gittiler. Orada Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın makalesi okundu. Orada hep sevgiden bahsediyordu. Daha sonra bir Arya bir konu okudu ve orada Resulullah'a çok büyük küfürler edildi ve pis çirkin itirazlar edildi. Hristiyanlar ve Aryaların yaptığı. Ben hala o gaflet üzerinde üzülüyorum. Başka birisi de vardı yanımda. Ben hatırlamıyorum neydi. Arya konuşmacı pis kelimeler söylediği zaman ben kalktım ve dedim ki ben dinleyemem ve gidiyorum. Fakat benim yanımda oturan dedi ki Hazreti Mevlana ve diğer ulemalar oturuyorlar. Eğer uygun olmasaydı onlar kalkmazlar mıydı? Ben dedim ki onların kalbini Allah bilir fakat ben burada duramam. O dedi ki yollar kapalıdır. Kapılarda insanlar var. Siz buradan çıkarsanız gürültü kokacak ve fesat olacak. Sessiz kal ve otur. Ben onun sözünü kabul ettim ve oturdum. Fakat hala üzülüyorum. Hayırlı bir hareket Allah-u Teala kalbimde yarattı. Ben niye kalkıp çıkmadım? Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam bunu öğrendiği zaman ki Jalsa'da Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e küfür edildi. Bize çok öfkelendi. Ve birinci Mevlana Hazreti Nuruddin'e dahi öfkelendi. Neden siz oradan protest etmediniz ve çıkıp niye dışarı çıkmadınız? Hiç ona tahammül etmemeliydiniz. Fakat Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam çok öfkelendi. Diyor ki Mevlana Muhammed Asen o toplantıda yoktu. Hatırlıyorum. Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın sözlerini doğrulardı. Ve derdi ki zuhul oldu. Zuhul kelimesi ben o zaman ilk defa duymuştum. Ve sık sık derdi ki insan güler. Zuhul demek gaflet demektir. Gaflet oldu. Üzülüyordu o zaman. Ve sonra derdi ki zuhul oldu.
Yani biz gaflet ettik. Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam belli bir müddet sonra affetti hepsini. Diyor ki bizim için Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın kararı vardır. Onun için daima dikkatli davranmalıyız. Fakat bazı durumlarda böyle olur ki asla zararı yoktur. Bu küfürleri kitap şeklinde yayınlayalım ki bunlar cemaat için bir cemaat lehinde olacak. Fakat o mecliste her insanın orada oturması, oraya gidip dinlemesi uygun değil. O meclise giderek ve orada oturmak o meclise onur vermektir. Diyor ki muhalifler bizim hakkında yazıyorlar, yazmaya mecburdurlar. Çünkü gelecek nesillere anlatmak lazım. Fakat o meclise giderek ne gelecek nesiller istifade edecekler ve mevcut insanlar da ondan istifade edemeyecekler ve bu meclislere giderler hamiyetini yok ederler. Onun için cemaat üyelerine ben nasihat ediyorum. Bundan dikkatli davranın. Bu gibi meclislere gitmeyin. Bugün dahi bu bizim büyüklerimiz ve gençlerimiz dahi bunu hatırda tutmalıdırlar. Ve bu gibi meclislerden Kur'an'ın emrine göre çıkıp gitmelidirler. Allah-u Teala daima bize doğru karar vermeye nasip etsin. Ona göre amel etmeyi nasip etsin. Geçen hutbede ben bir şeyle alakalı bir şey söylemek istiyorum. Geçen hutbemde Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın öksürüğünün gitmesi konusunda bir olaydan bahsetmiştim. Adamın birisi bana yazdı. Ben okudum ki orada muz değil elmadan bahsedilmiştir. Fakat ilham tamamlanacaktı, tamamlandı. Fakat her iki zikir vardır. Ve elma konusunda dedi ki önce muz yedi. Ben dedim ki yeme. Sonra elma yemeye başladı. Halife Reşiduddin getirdiydi. O kadar ekşiydi ki bir sağlıklı bir insan dahi öksürüğe yakalanabilir. Fakat dedi ki gülüyerek Allah-u Teala bana söylemiştir. Öksürüğün gitti. Onun için istemeyerek dahi ben o ekşi elmayı yedim. Kısacası asıl şuydu ki Allah-u Teala dedi ki tedavi yapılmıştır ve kötü bir iş yapmayacak ve kötü iş yapmadı. Ben şunun için söylüyorum ki bir mektup geldi ve belki de diğer insanlar dahi bu mektup gönderebilirler. Bu olay benim yanımdaydı. Fakat ben onu okumamıştım. Fakat muz ve elma her ikisinden bahsedilmiştir ve her ikisinden ben de bahsettim. Şimdi cuma namazından sonra bir kayıp cenazesini kıldıracağım. Bizim dervişimiz Hacı Manzur Ahmet'in cenazesidir. 1 Mayıs günü 85 yaşında Kadiyan'da vefat etti. İnna lillahi ve inna ileyhi raciun. Çangriya Sialkot ilinde 1929 senesinde doğdu. Babası Hazreti Nizamuddin dahi eshablardan idi. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın sahabesi ve annesi dahi eshablardandı. İlk tahsilinden sonra kardeşleriyle birlikte marangoz işini öğrendi ve orada iş yapmaya başladı. Kadiyan'a gençler gitsin diye Müslim Mevud emir etti. Kendisi dahi 32 kilometre yayan giderek Lahor'a gitti. İkinci halifenin yanına ve oradan çok zor durumda Eylül yahut Ekim'de 1947 senesinde Kadiyan'a ulaştı. Ve dervişler arasına girdi ve muhalif durumda iken çok cesaretli bir şekilde orada görev yaptı. İlk günlerde yağmurdan dolayı bazı duvarlar yıkıldı. Kendisi bu hüneri biliyordu. Çatıları ve duvarları dahi yaptı. Ve birçok önemli iş kendisine verildi. Kendisine verilen her işi güzel bir şekilde yaptı. Orada Behişti Makbare'nin duvarını hazırlamak, kütüphane kitapları korumak vesaireydi. Kadiyan'ın durumunu güzelleştirmek için gayrimüslimlerle irtibata geçti. Kendi dost etti onları. Çok güzel uzman idi. Orada marangozluk dışında her çeşit tahta işini yapabilirdi. İhtiyaca göre kendi zihinsel yeteneklerini yaparak dahi güzel bir yol çıkarırdı. Minaretul Mesih üzerinde mermer takma görevini dahi verildi.
mermeri yukarı götürmek için bir makine hazırladı. Çünkü başka yol yoktu yukarı götürmen için. Ve orada bütün mezarda mermer kapladı. Aynı şekilde Srinagar, Jammu ve Sandan ve değişik camilerde Delhi'nin cami ve merkezindeki görevini hikmetli bir şekilde yapmayı nasip etti. Yıllar boyunca Jalsa Salana'da görev yaptı. Cemaat malını çok severdi ve onları korurdu. Daima az parayla görev yapardı. 1992 senesinde Beytullah Hacı'nın görevini yaptı. Son ana kadar cemaatin her işini girdi, katıldı. Evlendi sade bir şekilde. Karısı dahi çok zor durumda dahi kendisiyle birlikte kaldı Kadiyan'da. Ve kendisiyle birlikte bulundu. 6 tane erkek ve 2 tane kızı vardır. Hepsi evlidir ve evlat sahibidirler. 2 oğlu genç iken vefat ettiler. Kendisi sabretti. Onların ölümü üzerine. Karısı vefat etmiştir. Allah-u Teala onun derecelerini yükseltsin. Ve onun nesillerine dahi kendisine göre amel etmesini nasip etsin. Ben kayb namazını kıldıracağım Cuma'dan sonra. Elhamdülillah nahmeduhu ve nesta'inuhu ve nestağfiruhu ve nu'minu bihi ve netevekkalu aleyh ve na'udzu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.